Hika zawn ah thawng ka thanh ah khan tuzing i a rak kirmi a rak lutmi kha sidonnak kha ka vun i hnawh deuh caah khan kal caan a um i kir caan a um ti kha a si. A kalmi kha chim ka philh ve. Ka kha kan Khrihfabu kan member chungin Pu Cung Peng Nawl le Pi Biak Hlei Par te chungkhuar khar kha Indiana ah an i ṭhial i atu hi Indiana ah Khrihfabu pakhat ah member nihin hi an la ve. Anmah zong ka tin ha khika zawn khuasak tintuknak ca an ti, khuasak tintuknak ca an vai ṭhialmi kha a si. A hmailei ah Dallas nan rak kir ṭhan ahcun warmly welcome nan si. Kanmah sin te nan rak kir ṭhan lai tiah kan i cah i an ca zong a thla campiak hna usih. Anmah kha dawng nga khuasa an si caah kan member kha 543 kan si, panga in kan zu a si cun 538 a tang. Nihin i member thar a lami kha 31 an si caah DCBC Khrihfabu kan member hi zaruk le sorry 569 kan si ti kha thawng kan thanh hna. Kan hnulei zarh ah khan zarh hmasa si keimah thawngṭha chim ah khan tlang ka tarmi siathat hi kan pastor pa hi zeicahdah petu maw pekmi hei ti bantuk, teitu maw teimi hei ti bantuk hin tlangtar a tar lengmang ti nan khuaruahhar pah men. Hi bantuk tlangtar hi chikhat ca maw, zungzal ca maw, Tarsis ah maw, Nineveh ah maw timi kha thil pahnih choice kha ka chim lengmang mi kha a si. Kan hnulei zarh hmasa ka chimmi kha teitu maw teimi timi kha ka chim i nan vun i cinken ṭheo lai ti kha zumhnak ka nei. Faro nih Israel miphun hna kha Egypt sal an tannak in chuahter kha a duh hna lo caah a phunphun in a lam kha a kawl ve. Nan kal a si hmanh ah hlat piah nan kal lai lo. Pathian cu va bia ko u, asinain hlat piah va kal hlah u tiah a voikhatnak a kham hna. Biaknak sawsawh, biakinn phak sawsawh hi cu Satan caah a zeihmanh poi lo. Asinain Pathian he pehtlaihnak nun taktak neih tu kha a poi a timi a si ti kha. Cucaah cun a fale hna an piangthar sual lai, Pathian ah an i baitak sual lai ti kha a rak phan tukmi kha a si. Hlatpi kal ding kha a kan siang lo ti kha ka chimmi a si. A pahnihnak ah a thlauh khawh hna lo caah a si kun ahcun nanmah lawng va kal u, nan nupi le nan fale kha chia ta hna u tiah a thlauh hoi hna. Caan tampi ah kha bantukin khan kan nu le nangmah lawng va kal ko, nangmah lawng va pum ko, na nupi le na fale cu chia ta hna ti bantuk kha Satan nih kan nunnak ah a kan tukforhnak kha a si tawn. Asinain a tei ṭhiamṭhiam hna lo caah, Moses kha a tei lo caah atu cu va kal ko u, asinain nan tuu, nan meheh, nan saṭil hna kha chia ta u tiah a ti hoi. Caan tampi ah Satan nih a sinin chuah ding a kan sian lo caah ngaih le chiah, chaw le va rum ngaihnak kha a hman tawn ti kha cu i teimi maw teitu kan si. Cu i Satan ṭemṭawnnak a teitu maw teimi dah, Satan i pennak chungah a tangmi dah kan si ti kha ka chimmi a si. Tuchun caan ah cu he aa pehtlaimi Exodus chung ṭhiamṭhiam kha kan zoh hna lai i kan caan hi DCBC Khrihfabu hi nihin hi kan thawngthanh zong a sau deuh ve, cun kan i lawmhnak zong a tam caah kan thawngthanh zong a tam deuh caah caan kha a hun kal sual caah khan atu hi kan nazi hi a tampi caan ka nei lo. 4 tiang hi a si khawh ahcun caan hmaan tein 4 tiang hi caan hmang kho si ti hi kan duhmi a si. Cu kan practice i tukum hi biatak tein kan awng min tiah ka ruah i kan caan hi 4 kan lonh hi cu Bawipa zanriah hman caan ti lo ah hin cun khoma caan te kha kan kaa thawt deuh caan te ah khan kan hun lonh mi kha a si. A ruah zian zong kan i thiam hna lai. Hmaan lei ah khi caan hmaan tein hman khawh zong kha kan i zuam hna lai ti kha hun langhter ka duhmi a si. Kan zapi te thazaang lak ding i sawm kan duhmi hna hi petu maw pekmi ti kha a si. Ka tlangtar nihin ka chim duhmi hi a ruat khomi kan ca cun khi a phi kha a um ciami kha a si. Hika zawn ah Israel miphun hna an tuanbia in thazaang lakṭi dingin kan sawm duhmi hna kha a si. Article pakhat, capar pakhat ka ṭial i a chuah zong an chuah i cucu base in khan ka hun chim dingmi kha a si. Laimi Khrihfa le sui caw fa tiin capar pakhat te ka rak ṭial bal. Kan Baibal ca chungah hin Israel miphun hna nih hin sui cawfa an tuah i an biak ti hi hmun hnih ah hmuh khawh a si. A hmunkhatnak kan hmuhmi cu Moses kha tlang cungah a kai i nawlbia pahra a lak lioah Sinai tlang ah tlang cungah a kai i sau tuk a rauh tikah a rak ṭum ti lo tikah Israel miphun hna nih Moses kha a thi cang rua tiah an ti. Aaron sinah an kal. Moses hi zei a can kan hngal lo. Cu si caah cun a kan hruaitu ding ah hin Pathian kan serpiak law tiah an ti. Aaron nih a al khawh hna lo caah Aaron nih mipi duhnak kha a zulh hna caah sui cawfa kha Aaron nih a serpiak hna. Israel miphun hna hi Pathian nih thluachuahnak a pek i Izipt ram in an luat ahhin kut ro in an luat lo. Izipt miphun hna an thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i upat hmaizahnak kha a pek hna caah ti si. Kan hmuhmi cu upat hmaizahnak kha a pek hna caah an halmi hna paoh Israel miphun Moses nih khan nan hal hna lai tiah a ti. Israel miphun hna nih khan Izipt miphun hna kha an hal hna tikah an halmi hna paoh kha an pek hna ti kha kan hmuh. A Baibal ca ning si ahcun Israel mi nih Izipt mi cu an ṭheh ṭhipṭhep hna tiah Dr. David Van Bik nih a kan lehpiakmi ah kan hmuh. Chim duhmi cu kut ro in chuah loin Izipt sal ah kum caan saupi sal an tang, rian an ṭuan, cu an hlawh man zong cu an hmuh ti ding tluk khi a si. Kut ro in si loin Izipt mi hna thinlung chungah Pathian nih rian, Pathian nih rian a ṭuan tiin kan hmuh. Rian a ṭuan caah an cungah hmaizahnak lungthin an nei i Israel miphun hna kha an halmi hna paoh kha an pek hna ti kha kan hmuh. Cu he a chuakmi an si. Suingun tampi an i ken. Mipi hna nih Israel miphun hna nih Aaron kha a kan hruaitu dingah sui cawfa lem kan serpiak ti an ti. An neihmi Egypt miphun hna sin an hmuhmi zong a si ko lai. An rak neih ciami an i khonmi te zong a si kho men. An suingun chawva an tumbul an kutzung hrolh ti pawl kha an phoi dih i cucun sui cawfa milem an ser. Cun Israel miphun hna kha Aaron nih a thawh hna i, Maw Israel mi hna, hihi nan Pathian cu a si. Izipt ram in an chuahtertu hna Pathian cu a si, tiah a ti. Cun a pahnihnak kan hmuhmi cu a Solomon siangpahrang pa thih hnuah Israel ram aa ṭhen hnuah tuanbia a kan hmuhmi cu Israel ram nichuah nitlak lei in aa ṭhen i nichuah lei kha Jeroboam nih a hruai hna. Jeroboam nih a hruai hna i cu ahcun siangpahrang pakhatnak dal 12nak caang 20 le caang riatnak le caang 30nak ah kan hmuhmi cu cu an siangpahrang Jeroboam nih cun mipi hna kha Jerusalem ah kal lo dingin biakinn ah kal lo dingin khan kham a duh hna. Kham a duh hna caah sui cawfa pahnih a ser i Dan khua pakhat a chiahpiak hna. Bethel khua pakhat a chiahpiak hna. A timi hna cu Maw Israel mi hna, Izipt ram in a hun in chuahpitu hna nan Pathian hi zoh tuah hna u, tiah a ti hna. Cuticun sui cawfa biaknak ah an pial ti kha kan hmuhmi a si. Zei ruangah dah thil dang ser loin cawfa milem an ser i an biak ti hi a hnulei tuanbia a um ve ti a si. Egypt ram an um lio ah Apis timi biaknak a um i cu sui cawfa biaknak hi a um ciami a si. Apis timi cawfa milem biaknak kha a rak lar ngaimi Egypt ram ah a si. Cucu an ruah ning ahcun cawfa cu strength ṭhawnnak a neimi power ti kha an zumh vemi a si. Sui cawfa milem kan ser lai, cu nih cun a kan hruai lai, cu a ṭhawngmi nih cun a kan hruai lai ti kha Israel miphun hna nih an ruah caah thil dang milem ser loin sui cawfa milem an sernak kha a si. Cuticun Israel miphun hna cu sui cawfa biaknak lei ah an pial ti kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah langhter ka duhmi cu nihin kan tlangtar kha petu Pathian maw pekmi sui cawfa ti kha a si ko. Cu sui cawfa biaknak ah Israel miphun hna an pial, an pial cikcek khi a si. Zeicah kan ti si ahcun caw timi cu kan Baibal ca chung zong khan Leviticus pakua chungah kan hmu i Aaron zong nih khan biakṭheng a rak ser bal i biakṭheng kha a hei naih i sual thawinak cawfa kha a thah ti kha kan hmuh. Cawfa timi cu raithawinak ah hmanmi sa kha a si. Asinain a ling talet i raithawinak i an hman petu Pathian sinah an hman dingmi cawfa kha atu ahcun a ling talet in raithawinak i hman dingmi cawfa a biatu ah an i chuah ti kha kan hmuhmi a si. Cucu Lai miphun kan nunnak ah DCBC Khrihfabu hna kan nunnak ah a si ve sual lai ti hi phan a um taktakmi a si. Nihin ni ah kan ton cuahmahmi a si. Laitlang in Malaysia in kakip hmun kip in ti ko si kuam lei zong in Mexico lei zong in a phunphun a lam kha cu a um i Pathian nih lam a kan hruai. Hi US ram ah kan rak phak tikah phan a um ngaimi cu hika ram tiang lam a kan hruaitu amah Pathian nakin hika zawn kan rak phaknak i kan cotinmi suingun chawva a biatu kan si sual lai ti kha phan ding a um ngai. Chaw le va timi cu amah raithawinak ca khan kan hman dingmi a si. Cawfa cu raithawi sa a si, raithawinak ca hman dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw Israel miphun hna nih cun cu raithawinak a hman dingmi cawfa cu an biak. Nihin ni ah kannih zong Israel miphun kan i ralrin lo a si cun nihin ni ah cu sui cawfa a biaknak ah a kal cuahmahmi tam tuk kan um cang. Jeroboam nih a rammi hna biakinn phak lo a duh caah kham a duh hna caah sui cawfa a serpiak hna i Dan ah pakhat Bethel ah pakhat an biak bantuk khan kannih zong hi a biakinn hmanh phan kho loin Satan nih a kan kham ve. A biakinn phan hna hlah seh law tiah Jeroboam nih Jerusalem ah khua a mipi hna phan hna hlah seh tiah a ti a duh bantukin Satan zong nih hin biakinn phak lo ding hi sui cawfa bia hna seh tiah chaw le va tlangtlang zong in a kan cheh ko lai. Paisa mi thitnak in sushi dawr ṭhaṭha zong in a kan cheh ko lai. Atu ah fresh fruit kan timi thingthei zong in a kan cheh ko lai. Ar inn zong in a kan cheh ko lai. Hi hnu in zeidah a chuak rih hnga ka thei lo. A kan cheh ko lai. Kham a kan duhnak a lam tampi lahkhah ṭhaṭha zong in a kan kham ko lai. A biakinn phan hna hlah seh ti hi a lamkip in a kan kham lai. Kan hnulei zarh hmasa i kan chimmi bantuk kha a si ko. A donghnak bik ah tu meheh caw nan still chia ta u tiah a kham ko hna. Cucaah cun tuchun caan ah caan tawite hika zawn ah a hnu ah a peh zong kan peh ṭhan te lai i petu maw pekmi tiah kan ti tikah nihin ni ah pekmi a tlaihchan deuhmi kan si sual maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cu lei ahcun sui cawfa biaknak lei ahcun a kal cuahmahmi kan si. Hika zawn ah ca pakhat Peterson nih Under the Unpredictable Plan timi cauk a ṭial i cauk ṭha ngai pakhat ka rel i cu chungah cun atu i ka siangkaimi zongah cauk pakhat ah kan hmanmi textbook pakhat ah kan hmanmi a si. Cu ah Peterson nih a chimmi cu Khrihfa mi tampi cu biakinn an kal tikah thil a phunphun zuarnak dawrtlang shopping mall kal bantukin an thinlung diriamhnak hmuh ding le an duhherhmi zalh ding thinlung put a he an kal tiah a ti. Anmah duhmi le herhmi Pathian idols a ti. Milem cio kha cawk awkah an kal ee a ti. Cucaah pastor te kha an duhmi thil a chuah piak khotu ding hna thilri chuahtu sehyung rianṭuantu factory engineer bantukin an hmuh hna tiah a ti. Sui cawfa ram American ram a chim duhmi a si. Sui cawfa ram i a ummi kan si caah Aaron bantuk in mi duhnak, nuamhnak, diriamhnak chim le tuah in mi nih uarmi le hlawhtlingmi pastor si a fawite ti si. Nihin ni ah Pathian rianṭuantu kan si zongah mi nih uarmi le mi nih duhmi mipi an duhmi diriamhnak shopping mall i a rami an duhmi diriamhnak a chuahpi tu Pathian rianṭuantu pastor evangelist kan tam tuk. Amah Pathian biataknak in Pathian biatak a si lomi pulpit cung zong ah kan duhmi paoh kan chim. Kan duh cun kan i pianter thar tharter khawh. Ka hawipa Malaysia na rak tlung i laphak kan din i ka zoh ka zoh i a kawi a piantharter na thiam ngai e ka ti. Na thiam ngai e ka ti. Ah kawi i piantharter lo cun Khrihfabu hruai khawh si lo e a ka ti. Capo in ka chim duhmi cu sullam a neimi a si. Nihin ni ah pastor te kan si zongah hruaitu kan si zongah nihin ni ah Aaron bantukin mipi nih an halmi mipi diriamhnak a petu men lawng kan si ahcun cucu Aaron like pastor kan si lai. Aaron bantuk pastor kan si lai ti kha ka zawn ah kan hmuhmi a si. American hi sui cawfa ram tiah Peterson nih cun a chim. Cu si caah tampi kan chim ti lai lo. Nihin ni ah kan nunnak ah Pathian nih lam a kan hruai ning kha ruat ṭhan hna u sih. Cun nihin ni kan nunning kha i check ṭhan hna u sih. Petu ma kan tlaihchan deuh, pekmi maw kan tlaihchan deuh ti kha a si ko. Pahnih thim ding kha a si ko. Khrihfa zumhnak kan timi pahnih lengmang kha thim ding a kal. Teitu maw teimi ti kha a si ko. Petu maw pekmi ti kha a si ko. Pakhat cu kan i thim a hau zungzalmi a si. A lamkip in atu ah Jerusalem biakinn phan kho lo dingin sui cawfa serpiak bantukin sui cawfa a kan serpiak i cucu kan biak sual a si ahcun tlau hram kan tlau a si. Nichuahlei Israel ram a rau hrimhrim lo. Tlawmpal te ah BC 721 ah Assyrian nih a hrawh dih cikcek ti kha kan hmuhmi a si. Cu si caah cun tuchun caan ah kannih zong ka zawn ah kan hmuh bantukin Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan zumhnak ah Pathian rianṭuantu kan si ah Pathian rianṭuantu hna zong Aaron like pastor ma Aaron bantuk pastor ma kan si mipi hna zong shopping mall i a kal bantuk men maw kan si cun sui cawfa petu si loin pekmi a tlaihchan deuhmi pekmi a biami maw kan si. Tuchun caan ah kan ruah a hau ngaimi a si. Cu tin in kan i ran lo a si ahcun cu biaknak lei ah kan pial sual lai. Raithawinak ah hman dingmi kan pek dingmi chawva kha amah Pathian sinah kan pek dingmi tu kha a biatu kan si sual lai. Sui cawfa cu caw cu raithawinak ah hman ding a si biak ding a si hrimhrim lo. Suingun chawva kan hmuhmi cu amah Pathian ca kan hman ding a si biak ding a si hrimhrim lo. Cu si caah cun petu maw pekmi kan i thim hna lai ti kha tuchun caan ah kan zapi te thazaang lakṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Kan chimmi Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.